may poros labod Kapampangan. May kikening Broad Street Oyster Company king Huntington Beach. Kani yung sepo na ning pier, yung restaurant. Ya, yun gagawin king kakatamo ka doon dalan 50 metong pamanyubok. Kung bisan ko na, masanting niya karutungan ng mabolo, anak ano, yung mabolo, tagalugan niya, tinyang katulid mas manayin ni kayang Kapampangan. Ikula mo na itang malan, kabang mapaling ngaldo, anak ano, ikula, tagalugan niya naman yan. Basta man, bala mo, tanggap ni, gamitan di kayang Kapampangan, dapat atin niya pangaliwang mano mas manayon kayang Kapampangan. Galingan mo yung pamagano mo, baka hanggat mayari, anak ano, galingan, tagalugan niya yan. Hinikayat na ako mag-abroad ng pisang ko, anak ano, katagalog ng hinikayat, ali. Gayahan mo yung masipag ikoya mo, anak ano, gayahan, Tagalog yan naman yan. May lunula rin ang mangga king kapi pisil na rin tao, anak anong kapi pisil, tagalugan niya yan. Kailangan mamungga pa ka rin, duwende kayong punso, anak anong, duwende, tagalugan niya yan, tinyang katulid mas manoy niyan king Kapampangan. Inintaw lindili, bista mang may gamit na kareng, itong kareng posters tamo, tapos tikit ko, alay pa kayong pamanjubok, inga manong nga buloy, tagalugan niya, tinyang katulid na mas manoy niyan king Kapampangan. Baloy O sige, baloy na kay Batchegin Alben, kakalimuan darakin Batche Kapampangan tamo, ipang Kapampangan tamo, hindi ka katamo nga anak, hindi ka katamo nga po. Tala pa nagalugan, pangapangangan tala. Salamat, Luid Tamungan.